Nau mai ki te wero māra kai. Kua rite? Āe! Toruwhā. Tīmata. Uwhi ki te oneone. He kai, he oranga. Ka whakatō wīti ahau. Anei he kākano rīwai. He aha ēnei? Ehara ēnei he kāreti, he kai, he putiputi rānei. Haere atu kau. Kei te tipu haere. Tahi minute. Putiputi ataahua. He māwhero te tae. E pēhea ana koe, Ahi? Ko au te toa. Kia tere, kia tere ake! Toru, rua, tahi, ka mutu! Engari kei hea te kai?